Gníomh 2, Radharc 3, Líne 22. Osclaíonn tú doras an phub amach ar dhorchadas tais na cathrach agus sleamhnaíonn tú mar chruimh thulach amach tríd an dúch. An dúch sin as a sníomhtar gach rud. Tá triúr ann sa lána ag caitheamh cnáimhín san uisce fé thalamh. Chaolaigh ceol amach ar an tarmac mar bhalsam mall nuair a d'oscail tú an doras. An cuimhin leat é sin? Suirí mheallacach idir an taobh istigh agus an taobh amuigh, go dtí go ndúntar an doras arís ar aon nós. Ach is saol eile é seo lasmuigh ar an talamh crua neamatach. Ceann soilse móra geala mar shúile taibhsí. Seo nead na cathrach, nead nathracha i gclocha fuara, scread bonnáin i bhfad uait ag réabadh an aeir, portairí le súile mar éisc ag comhaireamh soinseáile le méara amscaí, guthanna ag pléascadh as dreamanna fánacha timpeall gach cúinne géar, géaga thar ghuaillí, tuislí thar chéimeanna is chosáin choincréite, gearáin mheisciúla, ghlamgháirí, scréachanna is fochomha pleidhce, tabhair dúinn anocht agus maith dúinn ár bhfiacha. Móimint reoite i sruth an ama mar mheirg ar sheanmhiotal. Síos leat anois is isteach ins an chorcach te confach. Lán le hainmhithe éillithe le láib is gaotha fuara. Ba phortach é seo go léir sular clúdaíodh é le coincréit ach níl éalú i ndán dúinn as fuaim sin na luachra mar dhordán inár gcluasa go deo. An rabhais riamh beo nó ar shamhlaigh tú an rud ar fad? Tá boladh na cathrach i do phoill sróine, deatach, muc is gal mar thúis ins an leoithne. Blas é ar do theanga anois. Tá na pléarácaí ag teacht le cleití is cnámha ina gcuid clibín gruaige ag cruinniú mar chomhcheilgeoirí chun gealtacht a tharraingt as an dorchadas. Neacha aoibhiúla le srónta briste is fiacla starrógacha. Íosfaidh siad d'anam le curaí is sceallóga.